Inundasaun sobu komunidade nia uma rua iha Bekusi. Udan boot ne'ebé akontese iha sesta loraik ne'e, mota Taibesi tun ho volume boot, hodi sobu komunidade nia uma rua iha Bekusi, no sasán uma laran labele salva, inklui motorizada balun. Vítima Valentin Soares husu governu atu hadi'a tan valeta no mota, nune'e bee labele afeta tan komunidade nia uma iha Bekusi. Iha tuku 5 ida hanesan ne'e, udan primeiru tama, tun mai ne'e ne'e, bee tama tiha ona. Depois liu tiha tuku 5 minutu 40 ida hanesan ne'e, komesa ida udan ikus mai ne'e, boot liu fali. Ne'e boot liu fali hanesan ida uluk be dia 4 tinan kotuk ninian. Entaun ne'e estraga sasán hotu-hotu. Estraga sasán hanesan kolxaun, bikan, ita labele utiliza atu be uza hodi han. I sasán sira hanesan motór, knalpot sira-ne'e, hanesan bee tama de'it, mas ami konsege salva duni. Terus bee ne'e tama husi mota husi sorin ne'e ka, husi valeta sira-ne'e? Sin, bee ne'e tama ne'e, kuandu valeta iha kotuk, kuandu nakonu nia merembes mai tiha. Entaun ami bele asegura husi ne'e, ami-nian. Mas bainhira kuandu valeta ida iha oin nakonu, entaun hakarak ka lakohi nia tenke mai. Sasán ida be mota ida iha sorin, ne'e agora nakonu tiha. Uluk, tinan kotuk ne'e mak Obras Públikas sira mai suru, mas tinan ida, tinan fulan hira kotuk ba, la konsege suru, entaun horisehik lokraik ne'e bainhira kuandu be mota tun nakonu tiha sá suru tun mai ida ne'e, oin ne'e hanesan tasi. Sin. Ita la espera katak atu akontese, mas difikuldade ita ba ami komunidade iha uitoan bairru ida-ne'e tan problema, valeta ida-ne'e kloot, kloot tebes, entaun bee atu halai labele. Só sujestaun ne'ebé mak ita hanesan komunidade sujere, se Estadu bele tau matan, oinsá pelumenus be valeta sira-ne'e halo ninia espasu ne'e luan uitoan. Atu bee ne'e tun ne'e labele, saida, labele afeta fila fali ba komunidade sira seluk. Tanba ida kuandu nia metin ona hakarak ka lakohi bee tenke sai. Inundasaun ne'e akontese tanba mota no valeta sira iha área refere nakonu ho rai-henek, nune'e bainhira udan bee tenke sulin tama fali ba komunidade nia uma, hodi estraga komunidade nia sasán. Ekipa kobertura GMN.